Razumiš, da do takej nafti odni do izljem registranega zdostva in to ljem, kad im v trezoru šitski papirji v viadicu za registracijo v šori. Parasti šetiz muša perše preznac, chtora jim niso ova pumpa najbližja, a v velikih varaloh taki nijet. Potem na pumpi muša opatritši so na spisku, po prek telefona to baš težko doznac. Kad doznajo, da so na spisku, ažveč možu po izvordovanju si pa z nafto, a je muša plačiti polno ceno. Роботник на пумпи им на рахунку напише число их газовства и овери за спечацом. Тото пораст је обовјазно муше проверить, бок је дацу погришно описане, нје годни витворицу венцију. Годно ше вељо часу страцизна то ту нафту, муше ше нарас купић, пење ше муше одразу створиц, то је доста у тим моменту, и прецену цену кукурицу, и једноставно то ње охабел од вјешењи, тераз му вузе проблем дојз до тих средствох. Проблеми у тим, що держава наганя парастов, вже би потоп'ювали закон, бо ще нафта муші перевжати по конець мая, а по неживелі уж купили нафту скорей, регресовану нафту буду примушені чувати, за це мало маю відвітуючі можливості. О кразах по обіцях на той завод не буде.